15, 15, pwipwi. 17-8, Pwipwis, Pwipwis leading. Pwipwis leading. Heartbreak score. Ace, that's an accurate score. Let's go. Shout out to all of you guys. Iei sia kan fori ekkewe chon mochen fiti ewe 3 point. Kich mi kutta 9, 16 nusun, 10 chon Aewin ar repwe fiti, winnan, unusan na moni ren register card. Ika pwe 9, iwe repwe pichana winnan ena chon Suk. Iei ran 15 nusun. Ese pwan nifinifin ngeni nouch kewe memper mi fen pwan nom. Oupwe fakkun pwan welcome. 28-15, Puipuis. 30 15, Pwipwi 30 15, Pwipwi 30. Time out. Just do the video to my channel. Warriors done. Where are your boys? Mayor Antonio, where are your boys? Score. Blue 4, Wichita. Request timeout. Slider. Yeah. Oh, my boy, green tree. Oh. That's your boy, huh? Right. Wait, please. Ion e win ngeni Michael France me winner ren ei game, i epwe pwan churi feichok non ach champion ikenai. Ref, kouch ena ball, osukosuk me meinasen pite pwe sise ena eti. Got a whistle on the play. Blue, number 11. Bonus shoot. 1 minute, 47 seconds. Blue, 11. Foul shot, shoot two. Shoot two. chemeni.